Akopé? 17 Ako, ako, playback. Playback. Hello guys, nolu kala dung Karbi Vlogs Assam India channel sopé. Appíngém kumríksudung, silo Turnam sém imak angkologe shooting idung. Tolo nolum spot topé lubiala, angkanopé nolum lengkan biyé, nolu kakala duto, video dé miss mapé. Ikopé? 17 Ako, ako, playback. Playback. Moja. Hello guys, silo kumríksudung Payang Patgiri sir mé. Karbi Vlogs Assam India channel sopé kumríksudung. Supak ngo kangkin suboyé. Buluk cinema iko spot sopé pítobo. Nolu video dém skip mapé katéla duto, odokké supak Payang Patgiri sir mé ngo kangkin suboyé. Hi, takam mékamé kumríksudung Karbi channel sopé. Kapéna salung? Salung, nolu odokké aila gínnai. Aila gínnai. Odokké nolukké édílokké cinema shooting dé soli. Cinema sé ngolukké prothom kabon nalulai, aru duta gan ase. Shooting na. Odokké cinema dok amin dé okkomtan? Cinema sé amin sém Turnam sém Imak. Turnam sém Imak. Jibonor Songram. Odokké cinema sé airupé kapoyé. Nolu video dém skip mapé katéla dulang. Buluk shooting inam supak ajjoko lengkanyé. Sa. Thank you. Sa, bye. Bye bye. Sé ngok cinema sém ohai ojik takpé, ikapé gídung ngolukké. Airupé tatgésunam, ménggésunam ngolukké Tiger Taye. Bumtu appíngé kindak, Tiger Taye bém mulai appíngé ngolukké sojodak émna, obinoy bijorana subung kangkin suboyé, sé. Bro? Sé ngokké Karbi. Dé. Kumríksudung. Mising réngam, ngo Tiger Taye. Odokké aila gínnai nolu? Aila gídung baru. Odokké so shooting a édíkopé dudan? Shooting dé 90% ko kaung, 10% ko duda. No cameraman, cameraman director nai? Choreographer. Cameraman ma, drone director. Drone no gítunga kintu bulu ajjoko acting ot, mane gan jihetu buluk cinema sok album, némpila album so ajjo gan ko. Odokké noluk cinema sok shooting nam sé kapé idan? ভাল লাগিছে। মজা পাইছোঁ। Odokké donyi sokki ajjoko kosto dakbo na. Odokké বহুত বহুত ধন্যবাদ, bíro kolopé, asin ayém ségdíkdung. Mising réngam. Odokké supak ngokké bíro. Bíro ngokké aíké mébomsunam bíro, Pranjal Patgiri, bumsin ngok kangkin suboyé, sé ngokké Pranjal bíro, ngoklok aji énéko, ngokké aíké mébomsunam bíro ko, aíké obinoy jora. Aila gídung ai bíro. Aila gídung baru dei. Sémpé asilo ngo jitu Gohpur lok Kolbari so silo ngo gan ko shooting ka bidung, sémpé bidung, ngok dada ko ngok reality bí negative part dégamai lado, kintu gan shooting ko jibon sikimangai. Kintu ngok dada ko bík eta film producer bí nije director kori pelai bí kole je nok Hana bangko sopa émdaképé Kolbari sob gíbola, kintu ngo songkalok, kintu ngo agatsum kai imur hiyar dung raij appíng kabilangkuk, totaki dadar jitu bí asin angko ki, ngopak silo angko gémínna jitu film sém ngo imíndung, aru ngo gan sém songkapé émna gídung, kintu appíng lodípé kabilang, ngoluk gan dok aminém lutak, Nani Kotor Ommo. Ommo. Aru appíng kabilangkuk. Thank you. Thank you. Supak actress dém ngo kangkin suboyé. Kapé bai aila gídung ai? Kumríksudung, ngokké amin Munu Tayeng, ngo Jonai tokké. Dokké nokké cinema shooting nama édíko ikabon? Ikabong ngokké full film ektangko, odokké short movie, odokké ganém sin idak album, appíng ayabilang, kabilang, odokké nok channel sok amin? Ngok channel sok amin Karbi Ao Vlogs Assam India. Appíng bík channel sém kabilang, like bilang, share bilang. Odokké lodé sém, hammo bayal lo bilang. Bye bye. Supak shooting ila dung, nolu katok. মজা হৈ গ'ল ন? Reaction আৰু আহি মিলে ৰেম্প আহিব পালে। Supak katok, appíngé régamé gídung cinema shooting kangkolo. Nolu kapé bíro bulu mépoda? Mépoda, bíro. Ei, mépo mane ngolu Kolbari sémpé kangkanpé iduné. Idé Gohpur lokké ngo Alpoti ko iyé. Film dok aminé okkai eri. Turnam se Mimag émnam film dok ngolu kangkupé Durga Puja do. O Biswakarma ngolu kayé kubona. Film dé aidak. Ngolu kahini dé supak kal duna. Ngolu éngkan biyé. Sé odokké ngoluk ménggésunam Payang Patgiri sir bí dei. Oi, kumríksukabo. Sé odokké konang kulu dé. Buluin shooting ikolo gídung, kato. Hi. Katok, cinema shooting ikolo gídung ere, odokké bulu kangkolo gídung cinema shooting inamém. Nolu katíla dutok. Odokké noluk jaga so tu cinema shooting kap gídung ai. Aro noluk jaga so cinema shooting la kapé mépodak né nolu appíngé? Relek pé leko lukutoka. Mépodak ai. Aiyé. Ngolukké Mising film lok ménggésunam actor Rajkumar Pegu sir mé kangkin suboyé. Sodiya tokké Buruli bopé appíng Mising régamé ibum kangkin dai. Odokké émdaggomsin, Karbi Ao Vlogs Assam India channel sopé sir mé kumríksudung. Ngosin kumríksudung. Odok, sir bí kapé aila gínai? Odok, no okkai sé channel sé? Ngok channel sok aminé Karbi Ao Vlogs Assam India. Karbi Ao Vlog Assam India. Karbi Ao Vlog Assam India channel sopé ngosin kumríksudung. Kumríksudung. Odok, no tu baru sogu gídung. Sir, noluk shooting nam kangkolo na gídung né. Airupé ngo mélang dungai sob gíyé émna motel opé gíla mala so ngoluk kéra sopé nolu shooting kap gíla ngolu airupé mépodak. Aida. Odokké so ngoluk jaga so shooting ila kapé mépodan sir? Mane ngo supak nok vlog sé amang odak pai. Malok lok ngolu arombho dung. Aipé mane lupénam bhakha kamabong émnam démpéna. Ngo médung ai gíkíma dolom. Sir. Jaga sé sémpé ngolum ohai elang, aya elang. Sir. Na silo kintu ngolu kindu je. Aipé sé interest ladung sídín donyi soyin taniyé sémpé kangké kapé no léngkanam tobo pai. Léngkan. Édémpé kadung shooting ém kangkapé émna gídung baru bahut bhal paisu ngo. Aru ngolu popolokko baru sé bostu sé jaga so sin shooting ko lala ngolu sok tani ko sin ngolu interest ko bipénam mai. Sir. Émpigela ngolu supak kintu to émnam dém pidung. Sir. Aidak aipé aidak, aipé mébodung ngolu. So shooting ila dekko haidung aru ngolu mangkam démpé shooting sin ngolu laladung. Sir. Odokké sir kolopé asin ayang ko séglíkdung, bahut bahut dhonnobad. Thank you, sir. Odokké channel sopé ngosin kumpa líkbidung, régamé kabilang, kanggela like, comment, share bilang, aru sé channel ko sé roi ampé tora dudopé nang régam do pal lékoda kummo kummola kummo. Odokké ngokké channel lo agot do Karbi Ao émna kulitagai. Channel dé delete kang émna hin lugumang. remove kamnai logo mang, so ngo notun pé kuli takkuna sir. Ngok channel sok bihoye ajjoko ngok kané viewer ba nok kané viewer ko ajjoko agom dém lubi mílo aru méko yaye bona ngo notun pé kuli takku. Erékam no pé dém ngo kumník dung. Sé channel sém Roy Ampo pé toriyar mo pé no ngolu sémpin kinma kinma nam bostu ko ba picture ko érékam kabék dopé. Sé channel sém like bilang, subscribe bilang, comment ko bibilang, share bilang, kapéna sé channel sém turmonam légapé. Édém lugélang érékam lo paru kumník dung. Thank you, sir. Aiye. Noluk jaga so yayo bulu cinema shooting kolo kangkapé gídung ai, kapé mépodan nolu? So katok, supak shooting ladung. Lomna lomna gípan suke, lomna finishing ko kai tape. Bole anyik dukun suka, bole. Turnam sé Mimak cinema dém shooting ladung, supak ompurno pé ngoluk Dokhin area sokké. Ngo kangkin suboye, bí ompurno cinema do jorito dung. Supak kangkin suboye. Sé ngolukké Milan Doley kai bí. Namaskar. Ngolukké cinema sok bihoye ajjoko kai lubitoka noluk dolu sok YouTuber tu. Jok cinema dok bihoye. Cinema sé baru ahi pé kapan dak baru. Cinema so amin dé Turnam Mimak. Ngoluk Kolbari appíngé baru joritola supak kangkapé ngabdung ba kama. Supak shooting teldung, ngolukké besi bojeko kama bong shooting. Egu ebong. Aru édíko pé duda. Takamém lupalíkdung, angkupéna Biswakarma do sé cinema sé release ya. Aru sékosin kapéna mitpansol doyoka, saregama. Bye. Bye, bye, bye.